Pamper day yan. Ma. Ay, pamper day yan. Pap, nagre-relax. Puts pa. Oh, tapos mababalis. Salamat sa tupad. Dahil nakasama sa tupad. Ayan, thank you sa tupad. Nakapagpaputs pa. Kalinis pa yung kuko. Ay, taray. Supportive. Video ko yan ah. Oh, taray. Ganda oh. Video ko yan oh. Supportive yan. Ayan yung ads oh. Ayan yung ads. Babae? Oh, yan mga ads na lumalabas pag sa video. Pero saan yan? Sa Prestige sa SM? Oo, pre-cap eh. Dami lalaglag mama oh. Okay lang yan, tingnan mo dami nalaglag. Cheese to eh, cheese. Ano yung scrap? Sila, may nasa makati sila. Ganda na pa ang map. Inis-kis na natin ako. Meter na lang ko lang. Yung palang. Taray nito pad! Salamat sa Pamper day.